Amasapen a tuni phat pha eipeuva Pa Pathen kathangvah in, chule tuni chulai a kin themkoi lamkai dangdang ho ahin, chule haosa ho, ja umtah haosa ho ahin, tuni hung kikhom ho jouse kajana kahin pe in, tuni chulai lei akisep chai jong kei jong kana mahet hih in, khatvei a ana kisem a, ase chu ahi tia chu kana koi ahin, ipi jani khatvei nia chu committee ho chu hung uvin, themsona kin neo khat kagong uvin, hung lhatpi uvin, hung uvin. Kei jong chu nopmo kana sah ahin, ajeh chu natoh kipat ding nia chulai maicham thupi tah ibol uva jong chu, chuni jong chun kahung in, kasei in, igam u chu eihon isep lou le kon eiseppeh diu ham, kana ti in, chujong chun committee ho jong pan hala in ana lauvin, ajou a chairman pan jong ana sei tan, asun ajan a hiti lhanga lhagup tobang ana boipi nau hi kei jong kapahcha mama jeng in, ama chun kiphatlamna thu ngen asei in, kei vang chun kiphatlam hih uvin, dem khat le ni um jongle mi atamjo vang lunglhai inte ti katahsan in, lei alui pa chulai na kisem pa chu hi tehset le kipa um cheh ding ahin, jongle atuni nahon ahi thei thei na a, najo kham kham uva nabol nau hi kei jong kakipah in, Pathen koma go hatna lou ding, tui letna lou ding a chu itao hat ding ahi mai jeng in. Ipi le lungneo pou tin, keiho jong seina thei thei in kisei kit intin, ahilou le ipi ti ibol uva igam u hi isep phat diu ham ti chu, theme in jong um tan, leiset phat kiti theme in jong nakoi tauvin. Achu hi lungneona in nei hih uvin lang, thangtomna cheh a joh kilah uva hapan a ipan cheh ding joh kahin ten nom in, chule chulai leisetna sum le pai a hung pang houbung chom chom, KBC hin, KCC hin, Chongthu Baptist Churches ahin, TBA ahin, nangho jouse chung jong kakipana kahin phong nom in, chule adehset in Kuki Inpi Saikul ho jong pachatna sangtah kahin pe nom in, amaho jong sum tamtah ana todoh ahitan, lakh 10 val lang chu ana to ahitan, chule Inpi lang ho ahin, chule haosa mun chom chom a haosa ho ahin, contractor ho ahin, lungneo pou tin, tu lung tu ban jong le chusanga ahoi jo phajo lampi ahin, ahilou le lei ahin, kisepdohna thei ding jong taovin, igeldoh soh kei ute ti chu kahin sei nom ahin, chule tu mabana jong thasa lou hela committee ho jong nahung pan diuvin kahin tem nom kit uvin, min ijat in eitem in ipi in kiti jong le lungletna a joh nei diu jong chu kahin tem nom in, ina jong chun ahung nauva jong kiphatlamna thu chu hasei lheh jeng uvin, ken jong najo chana nabol u ahin, ivangset u ti ding jeng in nangho bouseh nalung u ana jong hipon tin mi tamtah alaina mai thei ahi kati in, ivangset u chu ahi jeng tan, jongle tu maban jong hapan in pangkhom kit utin, kithokhom jing diuvin jong kahin tem nom kit in, ipi le Pathen in jong ijo a kagangpa pastor pa kin thempu in taona hung mang tan, chulai mun hi akisei ipi ipi thu jong ina jauvin, aman jong tuni taona hung manpeh u hi lungmon um lheh in, tuni hou lamkai ho tamtah in kikhom uvin, itaonauvin jong agel in kigeldoh cheh ute ti chu, anu kha a kahin sei ahi, kakipah e.